Héndilla Cóizat mare kiyólla Mog ai no farer, militaryr bútore Rohingya cúmar óiye de, military, Rohingyar military ziín asé, iín loi mili Mogoré uiththó no der de yíanolla Moge yó Rohingya ókkolore beci torture gorer oinno oinno zaga ókkolor mare. Yar fore añára Arkanor zobinot mare zai, godo háliya RSO, RSO duwa fua mar háiye mori giyé goi. Toi mori giyé de índilla hár zoriya, Mog moijjé 18 zon, RSOr fua moijjé dui zon, RSOttú tin zon gáiyol óiye, Mogottú yó só háñt zon gáiyol óiye. Gáiyol óiye de hoçé, ziín bá niki Cóiza hoó de zaga asé, Maungdot mare, héçe military loiyóre fottí din lorai soler. Maungdor paáthot mare aziya Moge gal maijjé de, agori gal mari di félaiye de ki añára Maungdó yó kobza gorí félaiyí hoiyóre. Mogottú ehón Maungdot mare zon foijjonto uddúa muckil ói giyé goi. Mog Maungdor uzu uçí no farer, Mog bagi ókkol. Ítalla Moge ehón plan honnúa cóu goijjé, Rohingya ókkolore yó asé de zaga ókkolor mare torture gorer, perecani gorer, zulum ókkol gorer, drone loiyóre attack ókkol gorer, godo háliya duwa fua cóhid ói giyé goi Masum Badshah. 12 zon foijjonto gáiyol óiye, ar ek bái uggúa ye hoó de ki 10 zon foijjonto gáiyol óiye, ziín ilacor beci zorurot, ilac gorí no farer. Kot maze Kuran loi hander guzori. O Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hoçé gel goi puttu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hozrot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar hadem, onorar muúntu 392 lombor par loire cumar óilam. Za hoiyún Allar waste hoiyún, Allah pake añí gunagarore yó Allar waste hoibálla toufik dok, sóigan hoibálla toufik dok, onorar nekkar ókkolore sóigan fúni sóigan amol goríbálla toufik dok. Amin ya Rabbal Alamin. Tamam duniyar musolmanore Allah subhanahu wa taala hefzo amanor sáte rakók. Amin ya Rabbal Alamin. Mor hozrot ól, aziyar part yíanor mare hósusan onorare kuccú odode gronor update, dorkari, zoruri update, héndilla international or yó kuccú onorare zoruri update hoiyúm. Foila cúrur mare onorare international or kuccú update hoi. Ankorib Gazat mare ze hálot soler, Filistinot, Gazat, Israil loire. Allah hefazot gorok, Allah hefazot gorok, Allah hefazot gorok. Amin. Onora yó dua goriba, amin lekiba comment ot. Kiyólla Allah no gorok, mor báiyain ól. Ehón jong beci mane ki boddo óibar alamot beci. Kiyólla Israile fura toiyari gorí félaiye Lebanon loiyére zobini jong goríballai. Ziyánot mare beca beci luksani óibo insanor. Toi ei etobare dua goríyum Allah subhanahu wa taalar hásé. Allah hefazot gorok. Zobini jongor hálot onora deikkó, seref ekkán sára báfi loi zargói, 7 October baade ze mamalagín goijjé Israile Gazar edde Filistinor sáte. Iín hoóite fura zargói de onora añára saiyí fura félaiyi. Mor báiyain ól, ground operation or hálot hoddúr foijjonto tobáyi, aziya duniyati 38,000 foijjonto manúic gáiyol óiye de iín uddá loi milade óile, tuwai no fadde iín uddá loi milade óile, 1.5 lak foijjonto manúic duniyati hótom ói giyói. Ziín gáiyol óiye gín yó odode, táile yó nai fain mor báiyain ól. Ítalla ehón fura toiyari loiyére Israile fura ground operation goríballa buliyére fura toiyari gorí félaiye, tank wagera beggún ready gorí félaiye, Lebanonor éçe tenat gorí félaiye. Sáte sáte íte mane ki héçe tar ground operation olla toiyari gorónor fore yó odode drone loiyére binna azuinna dine dui ekbar dóre attack gorér, mane ki air strike ól gorér, ziyán niki Beirut hoódde zaga yíanot mare. Mor hozrot ól, ehón yíanot mare odode Hezbollah yó, Hasan Nasrallah yó, yíanot mare fise no te yó odode juwabi karwait mare. Israilor héndilla factory ókkolot mare, héndilla mane base ókkolot mare, héndilla mane ki local ókkolot mare, Héndilla tobahi macáiye dé mor báiyain ól, ziín ókkore dúañ baze, hala dúañ baze, kuccú dahá nozar, yar agotí zendilla zongolot mare ze hátiyar gín maijjé, óin ókkore 2 háfta, 3 háfta foijjonto dá nifái nofaré. Héndilla hálot ehón Israilor yó ódode Hezbullaye gorér. Yían mare ekkán sáte sáte onoráre buzái diyum Allar waste, zendilla Hamase gorí nofaré dé, híyattú boro 10 guna Israilore lussani gorí faijjé dé íba óilde Hezbullah Hasan Nasrullah. Lekin Hasan Nasrullah ttu yó bála bála faitar ókkol 317 zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah taala tarár zindigir gunáre maf gorok. Aziya tará din Islamollai, dórmollai, koumollai nizor janoré diyé. Mor báiyain ól, te dua goríyum. Te Hezbullah dode juwabi karwain mare marer, cóhid ór. Hezbullah goda háliya ekkán pegam diyé dé, beci mane ki bodda pegam, pegam óiye dé ki, aijjó to cúruwat no gorí añí, aijjó to trailer goríyore e hotá gán Hezbullar Hasan Nasrullar torfótti hotá yián zanai diyé. Mor hozorot ól, ehón onorá báfo, Jarmani óite, Itali óite, endilla Frans óite, US óite, Israilore bout rohomor gorí manaito sar, no maner. Israil yó dode marer, ódode mar hár yó. Hamase macót mare duiyán tinnán zagat mare, uggúa héndilla betella zagat mare félai failleyó, lekin Hezbullah ziín marer iín ajib, mane ki, lajowab. Inor mesal nai. Ar lukaiyó no farer, sáte sáte drone loiyóre record ói zagói, Hezbullah mare dé gín. Toi ehón zedúkun tunnel ókkol añára dekkí, meçer bútore gañra ókkol loiyóre, tará mane hátiyar só, endilla fouji só, sainik só, zedúkun mane ki zobini karwai ókkol gorér Hamasor time, híyattú boro dui guna Hezbullar gín. Hezbullah hoddúr foijjonto tunnel goijjé dé yián aijjó foijjonto dá Israile tuwai no fa. Ek gañra uggúa tuwa faile ar uggúa tuwa no fa. Hálot e hálotot mare. Lekin zeddúr dhor Israilor bútore, Israilor pablikor bútore, heddúr dhor Israilor sainik ókkolor bútore. Bolke onoráre sáte sáte yián yó zanai diyí, IDF force ókkol wapes aigiyé goi, gaiyel óiye, kuccú cútki loibíllai, family loi milibíllai wapes aiccé dé. Egín duibara nam no dórer zabíllai jongot. Onorá báfi só. Yiánoré hoó dé hóuf, yiánoré hoó dé dhor. Sirif dini Islamot mare option ibá diyé dé, dinollai jan don, sída zindigir guná maf, Allaré razi goríbar niyote zodi jan diyé, zindigir guná maf, íbar zikir Allah pake cóhidi hoiyóre zikir goijjé. Mor hozorot ól, sáte sáte Allah subhanahu wa taala íbare cóhidir dorwaza donor fore Allah pake íbare gaibotte rizik de. Mor hozorot ól, aró Allah subhanahu wa taala íbare mori giyé buli no hoito hoór, cóhid óiye buli hoito hoór. Buzá zadde ki mora de cóhidi forok, asman de zobin. Mor hozorot ól, ehón Hezbullah ye fura toiyari loiyóre asé, aijjó trailer buri hoór, aijjó cúruwat uddá no goré hoór. Onorá báfo ya jong zodi cíçe de óile jong ibá aziya 3-4 háfta foijjonto tui mariyum, añí mariyum, tui maille añí mariyum, añí maille tui mariyum, e hálotot mare 2-3 háfta foijjonto tottára rohón. Ehón fura tenat gorí diyé, bolke godo fuillar party yián mare onoráre hoiyí, Israilottú sainik hom ónor zoriya 10,000 foijjonto sainik ehón bik magi diyé. Abbar ítar sainik ziín niki zaigói wapes aito no sar, onorá báfo. Ítar hoddúr komzuri ókkol. Yar forti arekkán update sáte sáte onoráre zanai di, ziyán niki Hezbullahre, endilla Lebanonore, Lebanonor sainik ókkolore mozbut goríbillai, dóro goríbillai, endilla Kataror torfótti fuilla diyé 20 million, ebarot diyé 70 million. Mor báiyain ól. Lekin añára kuccú báiyain de hoi, musolmanor dec ókkol, musolmanor hukmaran ókkol hamóc kiyólla ói táikke? Mor hozorot ól, hálot eddúr foijjonto aigiyé goi de ki, hár musolman hissá lor, lekin dahá no zar. Ítara hoi fare, onorá añára Kuranor, fura Kuranore no buzí. Uggúa alem 12 bosór foranor fore de híbaye fura Kuranor meaning ore no buzí. Uitarár madari zuban uddá Arabik. Ítara añárattú boro bec no buzíbo. Lekin hítara fottí ezzon añár opinion, añár soc, añár nozoriya mare ítara fottí ezzon hissá lor. Lekin sámme aiyóre no fisotti. No buzó? Kiyólla ehón bos cóitan óiye de US ói táikke de hísabe ítar muúntu honó ekkán opening gorí no farer. Noóile business ot, noóile honó ekkán cisor mare dhabba laga. Yíanolla buli Islamor dec beggúne hissá lor, lekin alok alok torika loiyóre, mor hozorot ól. Toi yar fore mor hozorot ól, Hamas aziya takriban 8-9 mac foijjonto thori tákon, fight goron, Israil loiyóre, mamuli hotá niki, ó báiyain ól. Allah taala modot gorér zoriya loiyére, lekin añára nidekídde fura rasta sát Allah subhanahu wa taala dicmonor áta foijjonto de Allah pake modot foóñsa, mor báiyain ól. Dicmon foijjonto de dosto ói zagói boktor bare Allah zodi sát óile. Onora dekó bout zagat mare héndilla Allah pake Feruwainnaye Hozorot Musa alaihissalamor history fúnonor agoti hamel ala mailafuaindóre ki goijjé, beggúnore alok gorí felaiyé, morot óile immediately kotolor faisala gora baiyé. Yar fore te Allah subhanahu wa taalar dicmonor hátot mare Allah pake porfaic goijjé, mor hozorot ól, Allah nofare de ki asé? Fura kucíc gorónor fore dicmone tar mossus kamiyabi no. Allah subhanahu wa taalar cahat, añárar cahat. Allah subhanahu wa taala ziyán saibó, yían óibo de, añí edde tuñí ziyán saiyum, duniyaye saibó de yían Allah nasádde óile hargis noóibo. Mor hozorot ól, ehón añára báfi sai, halot hoddúr foijjonto ói giyói ehón Middle East or. Middle East ot mare fottí zone apna apna part otte hissa lor, lekin andekar uore dahá nazar. Mor báiyain ól, Turkit mare yó beci beci endilla Filistini Gazar mozlum ókkolore ilaj goríbilla, kensaror biyaraimma, theng haçi giyói, hát giyói, family loi alok ói giyói, héndilla beca beci patient ókkol asé, zigín halotor uore mojbur duniyar muúntu, 10 percent mare 1 percent dahá de, beca beci cis ókkol asé, añára onora nidekídde, ziín niki añár nozoriya. Allah taala zedúgún báiyain de hissa lor mozlum ókkolor sáte, Allah subhanahu wa taala taráre inor jaza ahératot yó dók, duniyat yó dók. Amin. Mor hozorot ól, ehón óiye de hósusan jongor fura toiyari duni mikkátti. Hezbullah yó fura toiyari loi. Lekin Hezbullah tti en en hátiyar asé, ziín Israilot tti nai. Israil na asé de hár zoriya, US or zoriya. Lekin Hizbullah ye endilla endilla songothon targín, ziín zan dibillai jolbazi gorér, zan dibillai toiyari táke. Mor báiyain ól, yá báfi so, Hizbullar fighter hodún óibo de yían. Héndilla Houthis-or ekkán update onoráre zanai di. Houthis-e goto háli, goto part-ot mare onoráre hoilam. Houthis-e ehón sergán jaházore France-or, Germany-r, US-or, Canada-r sergán jaházore ehón nicána goríbilla fura toiyarit mare. Nicána endilla gorí goré drone loiyére wapes, drone wapes aiyé, drone-ore attack yó gorí no farer. Héndilla technology loiyére drone ókkol loiyére estemal gorér, estemal ór, attack gorér. Mor báiyain ól, Red Sea-t mare. Toi onoráttú sáte sáte yían yó kiyal táhon foribó, kiyamotor ekkán bodda nicánar bútore ekkán nicána, ziyán niki Yaman buli hoór, Yaman yíanotte oinor zalka zibá aibó, ibá óilde kiyamotor boro nicánar bútore ekkán nicána, e dec yían óilde Yaman. Mor hozorot ól, iín óilde international-or update. Saudi Arabor kessú, mani ki, Muhammad bin Salmanor torfótti kessú request goijjé, hoçé Irakot, endilla mani Siriyat, tarár base ókkolore wapes Yamanot foijjonto dá, ze Yaman loi Saudi Arab loi 100 bosór foijjonto fight óiye, base tarár mani ki endilla thanare kayem goríbilla buli hotá óiye, deal óiye. Ehón mor hozorot ól, onorá dekór, yar forettí Kabul hoódde zaga ziyán asé Afganistan, ze Afganistanore fura duniyaye sine, dhulonor bacáye sine. Ze Afganistanore mani ki 20 bosór foijjonto niyos sára maijjé de USA mili bade oinno dec uddúa loi. Lekin lastot mare boro boro theng ókkol félai félai ere zagom foijjé tarattí háilla háte. Ibá óilde Afganistan, mor báiyain ól. Ze zaga Kurasanor bútore cúmar, mor báiyain ól, iínor part-ot fore onoráre incállah buzái diyum, zehénot fore de óile. Ehón Saudi Arabottu yó odode base ze Afganore mani ki duniyaye terrorist, atongkobadi hoiyére Amerikane declare goijjíl, lekin odode zin zine cúmariye íine ehón ítarar loi lenden gorér, ítara ehón hoddúr foijjonto age giyé de onorá dekór. Mor hozorot ól, ehón Saudi Arabor torfóttu yó odode ítara eçe base goríbilla buliyóre deal ói giyé goi. Toi iín óilde mor báiyain ól international-or hóbor. Arkanor hóbor, zin niki Bormar elakat mare Yangon, Mandalay, Sagaing Taing, Mwe Pine, Chin Pine, Kachin Pine. Inot mare manúic aziya 4-5 lak foijjonto begór boni giyé goi, besahara boni giyé goi. Manúic ókkolore zobordosti 30 bosóror uore ódde óile dóri dóri loi zar goi, mailafuaindóre yó, morotfuaindóre yó. Mailafuaindóre tarár zorurotor cis ókkol fura goríbilla, ham gorá baibilla, morotfuain ókkolore hátiyar dóra dibilla. Nodóre de hítare ki gorér, ziyólot mare dhali der. Aró sáte sáte tarár mani ki date of birth ziyán asé, certificate, moisin ziyán asé, yían mare thík gorí der. Manúic na baárotte honómikka zai faribó, fottí zonotte dake de boktot cúmar ói faram foribó. Ehón onorá só fura PDF ókkole mili baade Bormar loiyóre fight gorédde. Aziya ho bosór óigiyoi, 2 bosóror uore óigiyoi. Aijjó foijjonto dá Bormar honekkán hissát mare hóti foóñsai nofaré. Ódode kanuni yó Bormar hátot mare, zulumi yó ódode Bormar hátot mare, mor báiyain ól. Ítalla inti bicí manúic ehón begór besáhara boni giyói, kuccúr 40-50 házar foijjonto Bormar koum ókkol zorurotor cis loiyóre duk fadde hísabe hénti baáror decót mare ham goríbolla rowana ói giyói. Kuccú dórat foijje, Thailandot mare, Bangkokot mare, itarare ziyolot mare mari diyé. Ar yar fore sáte sáte Malaysiat mare yó beca beci manúic ókkol dóijje dé yián riportot mare zana zar operasi maronor zoriya. Héçe bútore Mog koum, Borma koum, héndilla mane ki oinno oinno Bormar koumor bútore asé dé koum ígin, zat ígin, Rohingya yó asé dé yián hóborot mare zana zar. 20 házar foijjonto manúic dóijje dé yián hóborot mare zana zar, mor báiyain ól, Malaysiat mare. Malaysiat mare asé dé youth ól, nojowan ól, hóñciyar gorí solafira goríba. Ehón manúic neli nofarér, ehón manúic góror bútorottí aiyóre dórer, yiánolla safe zagat mare tákiba. UN card 2 lombor asé dé ítara cis yián baáre zaile onora estemal gorí faro dóle goríba, bilkúl nogoron gán behétor óibo. Onora bútore táo dóle ebbar dé gat mare nolagiba. Yiánor fóngma dhebol mor báiyain ól, ítalla ehón ze báiyain ókkol oinno koum yó, añárar koum yó asé dé hísabe 2 lombor ziyán card asé, yián onora hóñciyari goríyore estemal goríba. Ar golot ham nogoríba, dure dare nazaiba, cúkkurbar, cónibar, roibar tinnán dinot basiba, KL ot mare, Kuala Lumpur mare, héndilla mane ki bibinno zaga ókkolot onora zaiyóre kúci goré dé, héndilla kúci nogoríba. Fañs ottó nomás foriba, aiccó dé kiyólla mossú sore sámme rakíba, akérator toiyari goríba, nizor wotonot mare hare hare félai aiccó, kiyólla aiccó, iín sámme rakí zindigi goríba. Ziyán mare Allah subhanahu wa taala tuáñrare kamiyabi dibou. Yar fore añára Arkanor zobinot mare zai, godo háliya RSO, RSO duwa fua mar háiye mori giyói. Toi mori giyói dé índala hár zoriya, Mog moijjé 18 zon, RSO r fua moijjé dui zon, RSO ttú tin zon gáiyol óiye, Mogottú yó só háñt zon gáiyol óiye. Gáiyol óiye dé hoçé, ziín bá niki Cuiza hoó dé zaga asé, Maungdot mare, héçe military loiyóre fottí din lorai soler. Maungdor paáthot mare aziya Moge gal maijjé dé, agori gal mari di félaiye dé ki, añára Maungdor yó kobza gorí félaiyí hoiyóre. Mogottú ehón Maungdot mare zon foijjonto uddá muckil ói giyói. Mog Maungdor uzu uçí nofarer Mog bagi ókkol. Ítalla Moge ehón plan honnúa cóu goijjé, Rohingya ókkolor yó asé dé zaga ókkolot mare torture gorér, perecani gorér, zulum ókkol gorér, drone loiyóre attack ókkol gorér, godo háliya duwa fua cóhid ói giyói masum badcá. 12 zon foijjonto gáiyol óiye, ar ek bái uggúaye hoó dé ki 10 zon foijjonto gáiyol óiye, ziín ilacor bicí zorurot, ilac gorí nofarer. Héndilla Cuizat mare kiyólla Mog aái nofarer, military r bútore Rohingya cúmar óiye dé, military, Rohingyar military ziín asé, iín loi mili Mogore uiththó nodedde yíanolla Moge yó Rohingya ókkolore bicí torture gorér oinno oinno zaga ókkolot mare. Mor báiyain ól. Héndilla Zohir hoó dé íbar górot mare yó bom foijjé, héndilla mane ki zaga ókkolor gas gusalot mare bom ókkol foijjé, ziín niki drone loiyóre Rohingya ókkolor farat mare thíka thíkaiyóre attack ókkol gorér. Hénti uggúa báiyor mane jonaza foraiyé, duwa gura fua cóhid óiye, bibinno zagat mare Rohingya ókkol mari félaiye, cóhid ói giyói, iínor update nái, iínor hóbora hóbori nái, ziín niki atorof ókkole faiyé hóbor iín faidde añára. Mor báiyain ól, Moge ehón sirif military loi zeddúr lorai nogorér, híyattú boro bec ehón ARSA r fuain ókkol tuwai tuwaiyóre, ehón cuni cuniyóre tará attack gorér, balki ARSA r family óile ói giyói, family íbar górot mare drone loiyóre zaiyóre attack ókkol gorér. Ar ARSA de yían keéngorí hoi fare, Mogor nozoriyatot mare fura Arkanot asé né beggún ARSA. Kiyólla ARSA supporter hodún de yían mediat mare ítara dikér, mediar mare ARSA r babote hodún maincé follow goré de yían tará dikér. Ítalla fottí zonor mane ki tará zehénot mare fottí zon ARSA. Toi ei hísabe mor hozorot ól Rohingyar hodún dalal ókkol, ze agent ókkole héndilla list só, héndilla family member hozon asé de. Hoçé hoçé táke de, fara honnánor mare boc hoddúrot, bafor nam ki, clearly ekkuare list diye Mogore, listor team e zaiyóre íginore investigate gorí goríyore zaga ínor mare attack ókkol gorér, ziínot tobá sairgán fañssán fara asé de, ínore dabi goilla mojbur gorí der Moge. Mor hozorot ól, ehón añí onoráre foillár part ot mare yó hoiyí, Moge sobse ziyada beci dhoradde hare? ARSA re. Military loi zeddúr te fight no gorér, yáttu boro bec ARSA re fight gorér. ARSA re fight mane ki? ARSA loi zai fight goríba. Háf hoiya koissó. Batti e himmot yían nái. Bout bar try gorí saiyé, bar bar mar há. Ítallai mor hozorot ól, ehón sída target gorédde nojowan ókkolóre, youth ókkolóre tuwai tuwaiyére maredde Moge. Lekin ódode activist mare fura ARS yó asé zaga ínot mare tará yó ódode apna maa boin ókkolór bodola time to time loór tará. Mor báiyain ól, íba gairot ala jomaat ARS, oinno jomaat aziya gairot ala óito, aziya Rohingya beggún uggúa jomaatot mare cúmar óiyore dicmonoré sobok cíka faitto. Yían mare buzá za de ki Rohingya honó halotot mare ek noóibo de yían asé de hátiyaror party gín. Baáre asé de iníyo, bútore asé de iníyo, honó halotot mare ek noóibo kiyólla. Baáre guide goré de ítara óite ín beggún uggúa, ziín niki zibáre muhábbot goré ín beggún uggúa. Mor báiyain ól, Rohingya ókkolór hálot onorá dekór aziya, Rohingya ókkole hottóttor opportunity ókkol faiyé, muka ókkol faiyé, faonor fore yó muka ókkol hárai felan foijjé. Moge wolla gorí hoóide zeddúr no dhorar Bormar Min Aung Hlaing ore, híyattú boro 10 guna dhorar dibo ide ARSA re mor báiyain ól. Kiyólla ARSA r himmot, ARSA r foindor bahaduri, tar ki gura kondala gorí hátiyar dóre de, janore kengori loi janore de. Perecani, ehón yó de fura mecin jari goijjé de íba yó de ARSA re hótom goríbilla buliyóre, e Mog ókkole zin yaba diyóre fucá zibá niki deal asé, íbar uore deal goríyóre ARSA re furabilla ABPN or fulicor sahara loi kucíc gorér. Endilla Arkanor zobinor mare tará kucíc gorér, lekin Allah subhanahu wa taala zedin Arkanor zobinottí Arkanor Rohingya hótom ói zaiboi, hédin tonzim yó hótom ói zaiboi. Job tak ki Arkanor zobinor mare Rohingya baki táibo, etodin foijjonto Arkanor zobin yían Rohingyar hók, hétodin Rohingyar hátot táibo mor báiyain ól. Ze Mog gal mare de ki añára Mongdo loi, Butidong loi, Butidong no yían Mongdo. Ziyánor mare fura mani onorá dekór halot. Aziya niyos falaibilla cómot no far Moge. Moge aziya maran foitto de Mogore, Bormare, aziya mare de Rohingyare, kiyólla, Rohingyar foinde tarare kondala gorí sobok de diyan, tará dike diyan olla, mor báiyain ól. Toi iín óilde mor báiyain ól, hususan Arkanor halot, Arkanot mare yó manúic honó zagat mare safe nai, manúic honó zagat mare safe nai, manúic ókkol muckilatot mare, tarálla hólus dua goríyum, zettáran fare ettán tarare añára sáajjo modot goríyum. Endilla kemor bútoror halot, ABPN or fulice daily ekzon duizonor dóre manúic marer, ABPN or fulicore ijazot Bangladecor prodhanmontri ye honó diyé né, yián to hoi no farir, kiyólla marer de, Rohingya ine ki goijjé de, inor hátot mare endilla buta do, buta guli, spare ala, endilla has no goré de bonduk, endilla buta du. Héndilla fothó mari mari ere manúic udunore zobordosti gorí ere ki gorér, zulum gorér, zare rakíto sá tare rakér, mari félaito sá de tare mari félar, thiañ de de tare rai der, thiañ di no fare de tare fura félar. Bangladecot mare aziya Rohingya eginore sirif yián no de ki sahara diyé de Rohingyar uore zulum goríbillai. Bangladecor sorkare sahara diyé de sirif yián, itara zulum hát de yiánolla, zulumottú fana dibilla buli re sahara diyé de. ABPN or fulic eginore hone hók diyé, hone zimmadari diyé Rohingyare maribillai. Bolke aró zulum gore de inore rukaiba tarar zimmadari. Tara aró bolke mozlum ókkolore time to time tara zulum ókkol gorer, kotol ókkol gorer. Mor hozorot ól, onora mozlum ól awaz tulo, kemor bútorottí ABPN or fulice onorar sáte ki gorer de, fottí zone awaz tulo. Ze ABPN or fulice tuáñrare gorer, ítar fothó só, ítar nam só, onora benar loi nili zogói, maille hozon mari faribó. Zendilla niki ARSA re tuwai tuwai ere onora jára zuta loi ere maror, héndilla gorí ere ítarare mane ki, gorer de eginore video dóri ere ekkore onora duniyar muúntu elan gorí do. Thaimor uore estemal goran fore dóile estemal gorí félaiyon, osubida ki asé? Zulum goijjé de íba mujrim, zulum hái de íba óiye de mane ki bekosur, mor báiyain ól. Ítallai masumore ótun mare beggúnottú hórkot goran foribó, beggúnottú awaz tulan foribó kemot. ABPN or fulicore hone hók diyé de, fottí din 10,000, 20,000, 50, mane ki 50,000, 60,000, 1 lak edde 2 lak fottí din górottú nilile mottor bide fuain dore wada gore. Tar bide fuain de demand gore din beggún Rohingya ókkolor uore zulum gorí ere fucá gín loi ere tar bide fuain dore de. Íte kafer dóile ítar hotá bad do, musolman zodi ói dóile ítar uore ki saza diyan, íte fore zai hoi faribo. Hodún Rohingya ókkolore zulum ókkol gorer góre góre aiyére, tarar bide fuain dor fet solar de aziya Rohingya inore zulum gorí gorí ere. Tuáñra in prodhanmontrir hañse foóñsaiban kucíc goró. Fottí zone awaz tulo, kel tuáñrar kel tuáñra kolo. Ar honikka basa no dibo, ar honikka tuáñrar ikka firi saibar wokto furai giyé goi. Ehón jehaliyotor wokto, zulumor wokto ehón. Thaim ibár mare tuáñrar fight tuáñrattú nize baze goran foribo, mor báiyain ól. Aziya kemor bútore zulum gorí faredde, kiyólla aññí laga di laikké de yíanolla añáre mari zagi faredde. Aññí agor zodi laga no di bade aññí zodi íte maitto aidde boktot, íte goitto aidde boktot, aññí zodi tíyaitam, aziya íte añáre mari faitto né, mari no faitto. Mor hozorot ól, aziya kemor halot din ke din mozlumor uore zulum ókkol goredde, aró sohón no óile de, thaimor uore dunu zonore halal gorí felo mor báiyain ól. Onorar cokti, tarar cokti, asman edde zobin forok no ni. Aziya onorare ítara aziya gosi loiyé de, yián no de ki zulum gora billai hoiyére. Aziya zulum onora hoódde yíanolla onora zulumor cíkaror mazé fori giyó de. Aziya onora fottí zone zendilla gorí zulum hoór, zendilla gorí mar hoór, ar hé onorar halot bodoli zaibói goi. Mor báiyain ól, yián hoito mone hoór, groundor bútore RSOr cóntoraci, héndilla mane ki IPR cóntoraci, zedukkún tuáñra nam ókkol diyót, lekin tuáñra intezar gorí ták, walla gorí hoóidde, Allah subhanahu wa taalar laánot tuáñrar uore foribó, tuáñrare Allah pake hálak gorok, tuáñrare tobahi gorok, tuáñrar nosol ba nosolore Allah pake hátom gorí felok. Amin, ya rabbal alamin. Tuáñralla bóli aziya mozlum ókkolor zina marna háram ói giyói goi, tuáñrar zina marnare Allah pake háram gorok. Tuáñrare zendilla Abu Jahillare, Abu Lahabore, Feruwainnare zendilla Allah pake torpai torpai baze maijje, héndilla tuáñrar moot yó héndilla óibo. Tuáñra enna taribi de ki tuáñrar din aidda háliya mozlumor din. Aññí foillar part-ot hoiyé onorare, mor báiyain ól, tuáñra Allar uore yekin rakó, Allar uore borosa rakó, tawakkul rakó. Allah subhanahu wa taala añára tuáñrar hókore añárare wafes lothai dibó. Uitar bafor dolotore uitare zendilla lothai diyé, héndilla Allah subhanahu wa taala añárar sáte goredde zulum egin, eginor bodola Allah taala aziya noóile háliya, ek din noóile ek din dibó. Lekin corot óilde ki, añára onorattú yekin táhon foribó, Allar uore kucíc táhon foribó. Yián hoito mone hoór mor báiyain ól, aziyar part eddúr mazé céc gorír. Onorar bái Shobbir Ahmod, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.